Bok, u ovom videu ćemo govoriti kako sniziti kortizol. Kortizol je veoma destruktivan stres hormon, a ujedno je zadužen za izradu novih masnih stanica. Uz to postoji mnogo teorija što sve kortizol radi, ali ja ću se danas držati poznatih činjenica kako ga sniziti. Sada ćemo proći stvari koje možete raditi i stvari koje bi trebali izbjegavati. Kortizol se proizvodi na vrhu bubrega u dijelu adrenal žlijezda. Kako vi starite, tako vaš growth hormon ili hormon rasta opada rapidno i na najnižoj razini kada imate oko 50 godina. Zato se debljate svake godine sve više kako starijete jer se ništa ne suprotstavlja kortizolu. Stoga bilo što pomaže da imate više hormona rasta koji će se suprotstaviti kortizolu vam pomaže. A hormon rasta se inače aktivira u jetri dok vi spavate. A ako možete nekako više i kvalitetnije se naspavati, tada ćete si pomoći sniziti kortizol. Pod brojem 2 je IGF, inzulin faktor rasta. IGF je sličan hormonu rasta, ali je proizveden u vašoj jetri. Uz to on regulira i sagorijevanje masnoća u vašem tijelu, te regulira šećer u krvi dok ne jedete. Pod brojem 3 izlaganje suncu na regularnoj bazi. Sunce i zdrav boravak na suncu je jako moćan u uklanjanju kortizola. Također uz sunce će vam pomoći i vitamin D3. A jeste li znali da je šetnja čak bolja i od vježbanja za snižavanje kortizola? Kalij. Normalno vašem tijelu treba od 7 do 9 šalica salate bilo kakve dnevno. Pa ćete pomoću dodavanja kalija nadomjestiti nedostatak velike količine zelena u prehrani. Uz to kalij pomaže u oporavku parasimpatičkog nervnog sistema. A kad uz to dodate i vitamin B1, te evo još jednog dodatka kojeg sam se sad sjetio uz B1, kalcijev citrat i kalcijev laktat. Ali nikako ne koristiti kalcijum karbonat. Dok ova prva dva navedena ranije će vam pomoći ako ih uzmete prije spavanja. Stvari koje trebate izbjegavati. 1. Ne družiti se i provoditi previše vremena s ljudima koji šire stres. Eto tako možete sniziti kortizol. Vidimo se u idućem videu. Bok! Sviđa vam se ovaj video? Biće ih još. Pretplatite se tu, na naš kanal. Besplatno je. I naravno lajkajte. Hvala vam!